Hello guys, good afternoon, good morning, good evening, good night. Depends on your time and depends on the time you come across this our lovely video. You are watching Ruben Doris, known as the Marriage Solution. Today matter, may God bless you, may God bless your activities, may God bless your home, may God bless everything you are praying for. May God answer that your secret prayers in the mighty name of Jesus. My dear brothers and sisters, wetin I wan discuss today, I wan talk about our children. Matter just come reach my hand. You know say this bully, bully, bully of a thing, in short, na Igbo even start am. Some of them, some of our children, some children, they say that they bully them for school. That they call them, that they racist them, that they call them monkey. I don't know what they call them for your side. Una know say na Italy they for born me. Na Italy I for grow. So that they call, for Italy, for they call them negro. But I don't know what negro. Negro na somebody wey black, all those kind of bully. And black man, they only call, like, wey they call person negro. If they dey call you negro, or if they dey call your children negro, no too overreact. Na that one be the message wey I come give. No just mind them, just ignore them. Because at times, they say, silence is the best answer given to a fool. If you silence them, you'll be like say the cane wey you take beat them, e long pass acid wey you wan pour for their body. E long pass wetin you for take, in short, for not even responding. Because una know why I dey talk all this thing. Make we no influence this thing put our children head. Say whenever they dey bully you, they dey call you negro, they dey call you negro, they dey call you negro, negro, negro. Every time you go dey react. Una know say this Okoro International, na make people this thing for know so. This Okoro International, wey just dey dudu vaga, wey dey do everybody, e dey dudu vaga everybody, e dey bully everybody, e dey cause a lot. This one no be time wey person take dey reply to nonsense. No. Because by the time wey you dey influence am for your children head, wey you dey influence am for their body, say anytime wey they call you negro, anytime wey they bully you, come tell me, tell me. I know say it's good as a parent, come tell me. You come be like say quarrel, quarrel, quarrel come dey start, and more things go still dey happen this period. No. Wetin you just do as a mother, if they dey call your pikin negro, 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 if na their class o, or na boy dey play o, or na dancing school dey o, or na swimming school, the person wey dey control that place, you go tell that person. Not with aggressive way. I beg you in the name of God. Una see this thing wey I wear so. Because this one, they no give carry am go. This one no be the time wey person take dey talk. This one call me negro. My husband dey beat me. My wife dey beat me. My children dey bully me. This one dey. Wetin person go focus on for this period, my dear brothers and sisters? Na prayers o. Na prayers. I no talk say may you no respond to, or may you no go dey, may you no stand for your child as a parent. Because as e be so, all these children, they feel say na we be their soldiers, na we be their protector, na we be their everything. Wey anything go dey happen to them like this, you need to follow it up. You need to fight for them. You need to talk for them. But this habit of that they call the negro, they dey racist them. My dear brothers and sisters, I feel dey talk am. Na me, I still do am for that last video wey I do. Maybe yesterday, abi, I no can remember. Say, if day break like this, you go dey pray put. May your children no encounter all those people wey go dey call them negro, wey go dey racist them. Whether na white o, or whether na black. But there is no way on earth wey these people no fit still meet, because if we leave them for school like this, na see somebody wey we leave them for, and people wey we leave them for, we no know them, but na God na know them. So you will be parents. Na be make talk say we be marriage solution. You go dey pray for them. No be everything you go dey react put. Because if you comot for this school now, you comot for this school say, hey, they dey call my children negro for here. Another one wey you wan go start, if they never start to dey call am negro, or they never start to dey racist am, they go still racist as far as na their country na we dey. You understand me so? As far as na their country na we dey, if they never start am, they go still start am. If they no call a parent, they go call a papa, or they go call him, or they go call that child. Una see wetin happen that last 3 months ago. One footballer like that or something like that. They just carry, they call the boy negro. Na this Italy this something for happen. They dey racist the boy. The boy go fall for, he go hang himself. He go kill himself. So no inflate am, try to make your children understand say if dem dey call them negro, dem dey call them any kind nickname, so far dem no hit them. Tell am say that name no go kill am. Tell am say e no easy na, 'cause na Igbo man just, na Igbo woman even dey tell me now say if dem dey call the negro, no be anything. I know say na harvest as our own maternity still reach. No be say if una reach una comment, una go write anything. No, drop your comment for here 'cause you dey watch Ruben Doris Marriage Solution. Ruben Doris, come subscribe to me. So that woman, e dey talk am say if dem dey call them negro, una go dey reply them say e no easy to be black. E no easy to be black because we no dey use money take buy am, na natural. Then because this bleaching of a thing wey dey talk say dem dey use organic, dey use this one, na Igbo people start am. Una remember wetin make dem dey start am? Dem dey bleach. Na we blacks come carry am say we must see yellow. Na make us sure we come do am overpass them. Tell them make una dey make them dey understand say e no easy to be black. We no dey use money take dey buy am, na natural. Una go dey reply to them like that. Na that one be the medicine for all this thing. Because if you come dey react, you react for this one, you comot your pikin for this school, carry am go the other school, you carry am go the other school. You never know where you dey go. You never know as e go still take play for the school wey you still dey go. So my dear lovely brothers and sisters, my dear followers, my dear Ruben Doris fans, abeg, if una this video wey una go see, make una help me share am. Make una share am to una page, make una share am to una Facebook, make una share am to una Twitter, share am to all your social network. All of us get children. The one wey never still get children, God go still bless am with the children in Jesus' name. The one wey you get belle go put to birth safely in the mighty name of Jesus. If they are calling your children negro, negro, don't reply to them. Na that one be the video. Na that one the message wey I say make I come go do this video. I just wan use am take encourage because una see this thing wey we see here so. Okoro International. Ome ye pa wa ga wa pa ne. E never see comot. They see the, in short, na so na South Africa dey supply im own now. We never know wetin dem wan still talk now. Maybe say na good thing na we see here for 2022 January, Jesus name. This one, this is not time for that. This wetin person focus on na im life, im children, im family, and im health. Because all this kind thing dey disturb. Wait, they come dey tell you get this one, get the other. They come dey tell you, and they dey resist you. Make una dey pray. Put am for una breast. Dey pray for them. Say, my children will be the best in the mighty name of Jesus. Even though they are calling them negro, they are calling them all sort of nickname. If my children are not there, that is they want to do, they can't do it. Oyibo people cannot do it in the mighty name of Jesus. If they want to do anything that will make somebody to excel, if my children are not there, they cannot do it in the mighty name of Jesus. Just be praying. Carry that prayer point, dey pray for them. Whether they call the negro, e no cut comot for their body. E no say make dem no still be somebody for life. E no say make dem no go the next class if dem promote them. E no say make dem no be star. E no make dem not to be popular. Children wey go popular, they go still popular. So na that one be the message wey I say make I come give. So subscribe to Ruben Doris, like my page, Marriage Solution Prayer House TV program. Ite. So my dear lovely people in the house, this one na be the message wey I say make I come. Happy Christmas in advance. Compliment of the season. Your wife and your household will be filled with love and mercies in the mighty name of Jesus. Bless you all. Kudos to you all. One love. Bye bye. Ciao, ciao.